ni pilana jot no lam sogo tam ni ku bilang ma tv wo ang tam ni no ron bagi tini phaja phaji kok thara hanai tabo horjarawo ang tini no ron bagi ma phaja kwa tangi ke askalo blek khano marani to hoti prahaste o je khorsa bethalai mani takhobai takhonai sigi malaya tini o khorsa no bini sai bini sai kha ga bono mantro sondro ri bethalai mani ba hing lainnya ni ba puskini rogo bithiri abathar mani tini mo hai rong nugui tongo ba rajniti policy ni te party ni te asa ke tipra haso je party na torja ke tipra saroni bisingo blai khano warang mi sinjang khabo kuno sanani moto nangya tam sanani norong nugui ma khana kok sanani ke tini te kaisa kok ngai sana ma phaima ni se nugui ma khana norong takotai bukhuk song khoroksa berei bini umor bo unsuk jako bo khoroksa class 9 ya pori tongai si serai tini hamjang mani wo kalai ye tini bo pregnant ingkha ba hamjak lai onek kisung lai man pore tini bo hogo pregnancy ingre tini obrei buma bo phano bo sarak liya ba ma phano sanani bo laisimani girimani mo hai ingre tini bo sak saising no tini langma saso langkha ba tini potho soroi khenya ni nakha blai khano khairmumi sinjada tipra saroni bisingo aske bemar hamya habui tongkha je mo hai inglai mani ba khoroksa no bethalai mani ba bo BJP khayo ba bo tipra mata khayo bo CPM khayo bo IPF khayo ni tini to khari bethalai mani blai khano bo violence hamya ngi tongkha tipra saroni bisingo party na torjak lai mani khoroksa ba baksa ka hamjang mani jungjaro kalai thilek mani ba korho sak phaisung no langma sasu langmani oba hairok tok mati mas salbaru mo hairok salbar ya samahai je tipra hasteo tabu blai khano oma hai bemar hanya khapai tongkha khapang ni dakotai bukhuk song ang mas hanai ka tipra sarok 14 lakh ni bisingo tini moto din se mo hai ke thilek tong hongke tipra sarok bahai ke thangsai manai tipra sarok bahai ke ta sawi manai tini khoroksa bo bini se bo tai tha kan ke tini bono mandro sundro ri bethalaiyo ba bono hangye khanya nayo bono hingsa khayo oma haise ingli dong hungke tini tiprasa bupur hamsai manai tei bupur thangi manai tini ang mas haka khapani dakotai bukhuk tong ani kok samani roktai tongkhono rong nakar dia anu tangi hige je askalo je mo hayeng mani oma hai je tomung samung hanya tiprasa roni bo hago je mo haike habi tong mani belai khana bemar hanya ngi tongkha tini khoroksa tini bethalai mani ba hamjak lainnya ni oma hai ingli tong lai ka tipra hasteo khapangni dakotai bukhuk tong tini osrai ba o berita o je thrinai boto tini langmana sasuk thanglangka boto thringo thangka tini hamjang masela ni bagai hamjak laike ona kisu unglayo wala hamjak lai mane hanya ya jotona hamjago sikale jibone jotona tongkhogo bat tini beri borok hungke oma hai rongno kirwoi ba laisimani kirimani rongno tunya nango jibono bul khaipano beri borok hungke oma hai bul jibono phono ta khaiji ba kaham kerengka tonggi se kaijangnani wansugi tini tipra hase unur nogoi khapangni dakotai bukhuk tong je o ta agotola hai jagao se open borni bagi open lama sak khali tonglai mani jemon ri phalma hai juta phalma hai mangsa phalma hai ke tini aro rogo open agartala gurba hai jagao thangai tini tipra joguri baksa mo hai rok ni dong belai khano tipra sani mung laisima misinja ingli tongo je tipra sani makhang no soksai tongmani nugjagi tongo khapangni takotai bukhuk tong oba hai rok tomung no tipra saroni bisingo o tomung jamung rong no sibi manya hangke salsa tipra sa komori no thangsinai abo no hori tongo je susi son dabu je nugmani tipra saroni bisingo belai khana bemar oma hai jamung hanya ba draksa lainai ba khoroksa na sile laimani bulai mani tok thalaimani patina to ye tini patina torjagi takhobai takhong laise gingaya nok soksa laimani mono bulai mani bethalai mani aba hai rokni tomung no tongi ja tongkha hingke bo sorot tipra sani mungtai o tipra sarok komor sinai no abo norobo sawi mano tini 14 lakh ni bisingo tini khoroksa na laise gi malaya mandro sundro phono laika ba patina to iphono bethalai ka tok thalai ka aba hai singi tongkho hingke tini boro rok buphotai hamjai manai buphotai thangsanai
ti pra sabu protayok sama manai ini ani bagai bubar korang pisai tongo ponto korang pisah mano ti pra sarok khanawo bak bubar kong no khanawo ba hamjago haipono ini patina turlai lai che ini khorosana na silemo ba bulaimo aba hai nglai tongo aba hai tomung no o tomung no slai mani hangke ti pra sarok salsa koma sugno hang sinai abo pom ba abo sawinyo mani tong hoti pra haseo tomung no ang o hamjak lai maro ini bohog da khorsa langma sasunai bo class 9 se pori gongo nini boya singan hoite class 9 ke to 15-16 বছর din umur se inyako kom sorgani ro ke 18 plus nganango beri borok kajang nani ba hamjak lai ni ini bo class 9 se pori gongo ini bo bahai ka hayengai ini langma sasuna ni rengka bahai ka bo ini sak no ini sak no botsana ni nangka belai khana ti prahaseo otomung samung rok belai khana khania bai gedali tongmani nukjagi tongo ba baksa ka bodrak chalai thilai mane nukjagi tongo baksa ba tini patina torjak lai khorsa bothalai mane nukjagi tong tomuno otomung dongno yakari dong mansugli ya hangke egine ti prasa komona ni tai bisi din kerikha otomung no yakana ni nangnai ini khorsa na nai sigi tajak lai yang mane ang khagai ta khabang ni dagotai buku ba sate ma sanai gitini khangai rong no mo hai engma de no ba khorsa na nai sigi malaya ba hing lai maro no tira nokha ba montro sundro lai ba thalai mani ama herong no rong nokha tini se jaratai tini sin ti prasar ni bisingo hungke amani bagai mo hai nga nangkha tini khorsa na nai sigi malaya nga nangkha tini takhobai takhono tangai nok sok salai bu thalai mani mulai mani tok lai mani aba hai abo tam ni bagai nga nangkha abo hairok ni tongmani belai nyo saya khapani dakotai bukutong dorotong sini otomung samung yakarna nangnai yakar khe belai nyo sanai tangai hinge oma hanyung ni tong khangse sini tiprawo sasa tipra sani mung omorinyo thangsinai abo norok sawunyo mani tong ang khapani dakotai bukutong bise kok sagalaka tangai hinge ani kok samarok saya nongkhon norok nakardi tangai hinge ang tini je susi sor tini oma hairok tui patina tui lai bothalai mani tok lai mani khorosana naisigi malaya na selai mung phunuk lai mani ba tai khorosana ko posini ni a bithiri bothalai mani ama hairok no nugu setini ang noroni bagai kok sajagi thanga ba ani kok samani no lai phunu thangai mano ba saya rok phunu nongai mano tomun saya tong khang nong thani nakarsano tangai gang noroni ta khok juel kubilang mati bino tuinai ang asuk sawunyo dotono no hanyo hai hambai hene ang kok kesari tini ang o jaga no video no mama thakjaka jotono no hambai haino hai